Sot, ass et hei richteg fir an de Puff? Net? Eh merde. Dites les chaussures que vous avez là, vous les avez en 45? Ici, on n'a pas de chaussures. Ici, on n'a que des bijoux. Des bijoux? Pour les filles. Je suis pas une fille, madame. Hallo? Entschëllegt, kënnt Der mer net vläit hëllefen, wann ech glift? Wat? Naja, ech muss heem fueren. En fait, c'est quoi le match? Je vous entends, je vous entends plus. Pardon? Je vous entends et à un moment donné, je vous entends plus. C'est parce que la porte elle se ferme. Pourquoi elle se ferme si je suis là? Ja, stellt Iech awer un, éierlech. Ja, mee wéi soll ech esou eropklammen? Vum Här hëllefen, fir eropzeklammen. Mä häls du de Vëlo un? Jo. Excusez-moi, je suis bien à McDonald's? Kommt bëssen. De Fouss riwwer. Sot, Der wëllt da lo mech wierklech net eeschthaft mam Vëlo heem fuere loossen? Nee, net dat net. Wéi? Wéi wollt Der dat Wéi soll ech da mam Vëlo fueren? Ech gesi jo näischt. Actually, you know, I'm completely lost. I just followed the the smell and I thought it was McDonald's here. A wou wunnt Der dann? Zu Bartreng. Bartreng? Dat heescht, wann ech dee Vëlo hätt wëlle klauen, dann hätt Der deen, dann hätt Der mär gehollef. Dat heescht, Dir hutt de Vëlo elo hei geholl, oder wéi? Ah ben, et ass net mäi. Gesitt Der mech scho mam Vëlo fueren? Ma nee. Ah ben voilà. Make-up store. Yes, I may be, I may be blind, but I have a pretty good nose and I, I smell beef. Bonjour madame. But le problème c'est que je vois rien. Oui, alors Et c'est bien des chemises. Oui, c'est des chemises. So, McDonald's is where? En fait, ce que je cherche, c'est des trucs en soie, puisque le coton, je ne supporte pas. Ah, en soie, vous voulez? Oui. C'est pour mettre avec un costume, pour une soirée, pour... Mais je sais pas, depuis, je, je vois rien. Donc. Oh là là, et ass scho spéit ginn, et war en ustrengenden Dag, mir waren de ganzen Dag ënnerwee an elo gëtt et Zäit fir heem op d'Couche. Ech wënschen Äech nach schéinen Owend.